Almaami Umar, mo Almaami Abdul, mo Almaami Sulima Ba Demba. Kanko e woy anndeede, woyal ngal anndeede, mo anndaa ma o tampi neɗɗo wakkilo anndee, ɗum ɓuri mayde anndaaka. Mo wuuri anndaaka si maayi hattetaake. Ko ɓe anndiri yumma makko jibinay ko yoni. Neene Jaari ñande o naatunoo ko Almaami Umar. O wi'i piiji tati. Gila ka naatumi ɗoo, ɗin tati wayri ɗoo ka galle maa ɗoo. O wi'i si ko yanganagol moodibbo muuɗum, ɗiggana mo, laaɓana mo. E dow makko e ɓaawo makko ko ɗum jibinta lanɗo. O wi'i mi wondi, mi jibinay meetelol ka nder galle maa ɗoo. O wi'i gila hannde wata suufaajo maa unu kaaba maa mbahe ko puccu maa ngun ƴakkata kon, ɗum ko min Jaariyu fawi. Gila hannde wata melu hiɗa faalaa ñiiri koɗo, a heɓii koɗo. Melu tun wonde koɗo hewti ara e ñiiri yifaandi haa ɓutti no jooɗii ka an. O wi'i gila ɗoo haa ñande lajal yani hakkunde meɗen. Wata noddan konnguɗi tati fii a nanaani hawa an. Konngol gootol maa ɗiɗi yoni. Mi noototaako ma feƴƴoowo ka bolol nana. Ñande ko Almaami Umar no salligoo geeƴe ka tannde, ɓe noddi mo haa o woota. Ɓayri ɓe wi'i, "Jaariyu." Neene Jaariyu nootii, ɓe wi'i, "Arii." Ko arata ɓe gaynii salligaade, ɓe naati ka suudu maɓɓe, o huli jokkude wata tawno ton ko debbo gasataa yi'ude. O huli naatoyde ka makko, ɓayri cuuɗi ɗin no woɗɗondiri, wata ɓe noddu ɗimmun o ronka nande. Ko ɗon o darii, himo moji tiggaare makko. Haa ɓe yalti salligagol subaka, e mois de août, ndiyan no ñoka e hoore makko, de 8 heures à 6 heures. Ɓaawo ɓe wi'i, "Ko an hombo ni?" O wi'i, "Ko min Jaari." Ɓe wi'i, "Ko noddu maa mi ka geeƴe kon haa jooni?" O wi'i, "Ko ɗum ɓe maaki, ko germi wolonto an on ko e maa iwata. Mi torike Alla e barke o subaka, yo Alla okkore ko Fuuta sosata." Ko e ndun lewru ɗon o saawi Almaami Bookar Bakuru. Kanko wiyetee Sonta Saalal e Balanto tigi nin balli Samma Njiwa doole hoore, kanko wiyetee Tippiri nden nda buutoori Seydiyaaɓe. Ɓayri o jibinaama kanko Almaami Bookar, ko ɓe anndiri ko waroowo hoore, o saamu hay ŋee o innaani. Wuddu makko taƴaa, o wullaali, o toɓɓaa lalogal ɓiraaɗal. O jibinaa mo on tigi to. Ko lebbi 9 e balɗe 10 o muyni, o entaa ɗon, tawi bee neene makko jogee si mo muynude. Nduuɓu seeɓe ɗiɗo ittetee mo bee ñoƴƴa walbo yummiraawo on, haray mo ɓoyloroo wa si ko ɓuɓɓuuro wonaa e haameede. O muyni lebbi 9 e balɗe 10, ɓe enti mo fewndo ɗon. Ɓayri o mawnii, o laamike Fuuta. Ittunee mo ala, foccee mo ala, raɗee mo ala, ko kaamilu on o ñaawirta. Mo addaama no wujji, o inna ko honɗun Alla wi'i? Assaariqu wassaariqatu, ɓe inna ko faqɗa'u aydiyahuma, ko e juuɗe ɗen taƴe, o inna taƴee ɗe. Mo addaama no nanngidaa e debbo goɗɗo, o inna ko honɗun Alla wi'i? Azzaaniyatu wazzaani, ɓe inna ko fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin, ko mo bee piye 100 ɓoggol, o inna ŋannee ɓe, o tooñataa, o yaafotaako. Ɗun jokkindira, Fuuta wi'i ko honno gerdeten fii Almaami Bookar, njandinataa e makko sakko fellen mo. O sunotaako e suudu ko lontiiɗo lontal Fuuta Jaloo, ko lonto Nulaaɗo Alla. O wi'i kono saatingu petel jiga ngun o tultataa ɗo yanen e makko ɗon. So o maayi gasi, so o maayaani o annda en faalaaka mo joo o ɓuytitoto, ɓe wi'i no nanoo en gaynataa non. Ñande mun ɓayri o nootike petel jiga, himo e tuubal bagidane alluuje 10. Himo e turkiyal bagidane. Himo e dolokal kitikan. Himo fali kafa korobali dokke 18, kaamil on no yuppa e guri ñaɓi himo dadi. Ko ngayuri tun hutta sasa loowa haa e talki e bakanji o dadi. Si kunnawal makko ñiiri ngal jooɗike, a taway ko kunnaaje tati haa nayi no jokki kunnawal ngal tawa maafe ɗen tawaaka. Ɗun ɗaa ko kettungol no wuuraa haa no ɗarni. Ɗun ɗaa ko maafe tiga no defaa haa no suppiti. Ɗun ɗaa ko maafe nama no defaa haa no tekki. Ɗun ɗaa ko nder reedu nagge no defaa haa no ɓenndi. Ko ɗun jillindirtee e ñiiri ndin. Ko ga sengo dow gaaɓe kunnawal o fuɗɗotoo nokkude. Haa hannde o tuttaani ƴi'al gertogal. Si ɗon hawti, si ko gertogal woni maafe, so o ƴi'al ka leydi tun a immoto, inna mi anndaa ko honɗun makko baawi ɗun ko tutta e ƴi'al gerto kun, ɗun mi watta mettintina ñiiri ndin. Ɓay wonoo tigi ɗon himo waɗɗii puccu no wi'ee Morikete, himo darii e fitaare, ɓe felli mo haa nde huɓɓiri wa suudu. Nde waɗi loyngol o yalti o darii ka boowal o noddee baaba gootooɓe am ɓen. Noddanee lan Moodi Yaayaa Waalan, on noddaa. O wi'i Moodi Aliyu Sooro Kumma, on noddaa. O wi'i Alfa Mammadu Paate, on noddaa. O wi'i Alfa Umar Kodda, on noddaa. O wi'i Moodi Jayla Toloba, on noddaa, o wi'i Moodi Yaayaa Bilaaliya, on noddaa, o wi'i Alfa Ahmad Talkuru, on noddaa, o wi'i Abdul mo baaba an, on noddaa, ɓe jooɗii nokku ngootu, o wi'i ko enen ɗoo hawti yeetee lan ko miijiɗon, ɓe wi'i ko a maayay hannde maa yaltaa leydi ndin, laamu maa ngun men acciri nii. O jali o wi'i mayɗo ittataa mone, mi jaaboto. O waɗɗii puccu makko, o dogi, ɓe jokki mo haa Duka Seeleyaaɓe ka ɓaawo misiide Pofodara. Himo dari ɗon e tande gorko e ɓaawo futuro, o salmini. On yiɗaa hoɓɓe buy. O yi'i ɓeyngu makko e kay bongu sera to huɓɓanaa mo to yiite, mi ronkii ɓe hoɓɓe ɲande o ɲande ka binnde saare Banaana to. Ɓayri almaami no anndira ɗo. Fuuta no taari nde misiide haa no huttiti. Woɓɓe no inna o feƴƴi, woɓɓe no inna himo ka nder misiide. Himo addi puccu ngun haa ka becce suudu himo darni. O naatoyi kuncuuru, o jooɗii, o heewi kun tef. Debbo on naati e yiite ngen, darii ka furgere, wutti yiite ngen haa nge wi'i biw. Yi'i mo tun, feri yiite ngen e hoore makko, kelli yalti. O inno e moodibbo makko, o wanaa aaden salmini ko nanɗen ɗoo kon. On inni ko honɗun? O wi'i jinna e malaa'ika fow mi yi'aani, ko goɗɗun e mun non. Ɓayri gila ka damal njanal haa ka damun tosokun ngon hello ɗon fow wonii waare wootere. An anndaa ko ɗun tigi ɲeƴƴata. Gorko on wi'i ko maagara rewɓe ɓen tun. Kaɲun hendii laalagal yiite ngal fewni haa ka huɓɓirde soppini. Ɓaawo o wuttii nge haa nge wi'i biw, o ɓantii kanko e almaami ɓe fondi tun, o deppi ka leydi, waɗi por, o wi'i, "Subhaanallaahi, ko hombo ɓe hombo yalta ndugu sewn ko mi raɗaaɗo?" Ɓayri o yahi debbo on inni, "Ko honno tawruɗon?" O inni, "Ko wulnuɗaa bimbi o waɗan ɓe bimbi yahi." On inni, "Haray alaa min kadi ko mi ɗaɓɓa ɗoo. Jooni awa ɓe doloo ɗoo kamɓe tun kan." Ko anndini ɓe ko ɗon o waali ko salmini subaka. "Assalaamu alaykum." Funnaange misiide nde mo ɓe inni jooɗi ay nayi ko ndiyan dilli. Ɓe jomi ɗon ɓe raɗii mo haa ka maayo Kasa. Himo majja e nder ɗii cuntuuji kaapa no soppaa. Ka o feƴƴiri kanko e puccu makko ngu wasi kay ko biilu rewi ɗon. Ngu joŋa ɗon ngu lunnoo leydi wa ɗoo e Carrefour on haray himo irti daƴƴe jaabere. Himo irti kiidiije. Himo morti e cabbi baralla. Haa o yaltoya to o tawa wanaa to woni ɗatal ngu arta ka tande ɗoo. Haa o hawri ɗon e bolol. O hawtindiri kowle ɗen ɗiɗi non o diwi ɗun himo waɗɗii. Ɓe fella mo ɗee bajjamaaje kure no patto e makko no yanta e leydi haa o piyoyi ka maayo Kasa. Puccu ngun iri haa reedu ndu waali ka loope, o immi o dari o diwi caangol ngol o jikko, o immi o dari o diwi caangol ngol o jikkoyi gaɗa, paɗe ɗen yoolii ɗon. Puccu ngun jattaa ɗon. Suufaajo makko on nanngaa ɗon. Nden ɲande ko worɓe jeenayo luɓi mo kufunaaji, kufune woo mo fawi ka hoore makko a innay ko njubuuru. Hay gooto nanngaani hoore nden sakko innee hawray maa hawrataa. Ɓay o yahi haa naange darike e hoore, o fotti e nduugu sow no watti paɗo e ballu sabba. O ndaari ɗun nde wootere, wi'i, "Soodanin ɗe paɗe maa goree." On ko to debbo, i ɓoti paɗe ɗen, wi'i, "Baaba, yo mi accan on." O feƴƴi. O wi'i piiji tati, o wi'i ka ɗatal ɗin tati metti mo, o sirta e Fuuta Jaloo. Gerlal ɗenƴinii mo, o waawaa yi'ude ɗun tanaa e nder paraatiwal, ɗun metti mo, o sirta e Fuuta. Goɗɗo innii mo isimuka. Wayti ko seteejo, ɗun metti mo, o sirta e Fuuta Jaloo. O torike ko ɲaama, wayti ko ɲeeɲo, ɗun metti mo, o sirta e Fuuta. Ɗun le ko ɓernde makko muusi, himo takkoo ɗon runde, no wi'ee naata tigaare. O ndaari ɗon maccuɗo no ɓanta girin. Ɓayri o arii ɓaawo mun, on yi'aani mo. Tinaa maata, haa o darii ɓaawo muuɗun. Ɓayri o wi'a, "Jaaraama njaatigi." On hawtindiri e girinji ɗiɗi diwi, motti e gonngol deppi to, hawti suti ƴawgol hoggo ngon, o nangi daande foroku mun, o bippiti ɗun deppi ka leydi, o wi'i, "Wanaa kulli fottuɗaa ko aaden. Accu hiwrondiren." Ka o darii e hoore on, on no jooɗii ka leydi, himo haalana ɗun faale makko on, on ka jooɗii ɗon no soofa tun, o wi'i, "Okkoran tiga hoy mi ƴakka." On addoyi waalaare, o wi'i, "Nattu ɗun ittataa funre makko ba, si ko ɗun tun woodi." On addoyi kaɗe nokkaa ɗon, o wi'i, "Yuppu ka leydi." On hibbi ka leydi, o wi'i, "Waɗu huɗo sunnaa." On sunni ɗe, haa ɗe ɓendi, o ƴakki haa o watti sugude koccuuri ndin. O ndaari on, o wi'i, "Okkoran ndiyan mi yara." On yeƴƴitii tawi ɓeyngu mun no iwta ka caangol no ronndii loonde. Ɓayri o jaɓii loonde nden e hoore ɓeyngu makko, himo addude ka almaami woni ɗon. Debbo on kelli, wi'i, "Accee de, hiɗon anndi no ndiyan mettiri heɓude ɗoo, o wi'ar mi hollitorii ɗon." Ɓayri debbo on yi'ii almaami, ɓayri o kellike, o wi'i, "Ben fula, ko honno waɗoton e oo gorko?" Almaami yari haa ko on ɗon hinkii kon saamiri ɓaawo makko, o wi'i, "Hollal ngal mi rewa yaagol domi daɓɓi." O fewni haa ley suudu o jooɗii. Ɲande o naatoynoo ka juulirde, ko e ɓaawo futuro o hewtiri. Tawi nden ɲande ko Ceerno Alsayni laami Jon Keebu. O naatoyi ka ɓaawo hewti e ɓaawo futuro, o naati ka juulirde, o jooɗii ka saffawol aranol. Ɓayri woni haa geeƴe fewndike. Almaamiijo on araali, salli noddini aranun, noddini ɗimmun, tammun ɗun salli sunni sondel, naɓi joƴƴini ka mi'iraabu. Ndaaraani ka saffawol aranol ko hombo woni ɗon. Ɓay o darike ɓaawo almaami, o wi'i, "Allahu akbar." Almaami yeƴƴitii ɓe fondi ka o takkunoo juuɗe ɗen ka noppi makko, kanko salli ɗon, ko non o yaltiri ka nder juulirde. No saaloo noddinde haa o wuɗɗoyi. Ɓay lamɗo on inni kori jan. O wi'i, buy ko nde juulirde dideteeɓe hiitino. O wi'i juulirde nde wonaa e pilaasi mun gasata wonde, awa ko ɓe innunoo ɗoo gasata darneede juulirde kon, awa ɗun tigi arino ka nder juulirde. Ɓayri almaami yeetaama ɗun waɗi e ɗiɗi. Kañun e lanɗo on ardondiri. E mokobaaɓe woo ɓe wonde ka sappawol yeeso ɗon. Ɓaawo ɓe arii haa ɓe hewtii, ɓe naatii ka nder juulirde. Almaami fewnii, no fewnande ka miiraabu wootii mo kanko Almaami Bookar, ɓayri o jooɗoyike. O yeƴƴitii non, o fewti Almaami Bookar, sondel on no huɓɓi. Ɓe fondi, o hawti, o pooti maadi ndin, kanko Almaami o teppi ka leydi. O hawti, o pooti maadi ndin, o teppi ka leydi. O hawti Almaami nangi mo, wi'i, "Ko honɗun? Korijan." O wi'i, "Haa men woowayde sugu ɗun ka nder juulirde." Almaami wi'i mo, "Sugu honɗun?" Tawi sappawol luttungol ngol fow yaltirii ɓaawo ka. Nden ɲande ɓe fow mo bee ko ka suudu muuɗun juuli, Almaami weddori juulirde nden. Ɓaawo wonii ɗon haa salmini, o salmini subaka, o fokkiti, o yahi, o yahaali ɓuri kilo 2, o hewtiti gorko no waɗɗii mbabba. Ɓayri o wi'i ɗun, "Luɓan mbabba maa," tawi teppe makko ɗen fow ɓuutii kanko Almaami, o waawataa seppude. Ko lince o waɗi, o taari ka koyɗe makko, o haɓɓidi e paɗe ɗe o jattunoo nduugu seŋ kun ɗen. On tippi ka mbabba mun, ɓayri kanko Almaami o waɗɗike mbabba mban ka mba darii ɗon, mba pasii ɗon. O luubori no luubortee, o tawi mba dillataa, o diwri ka hoore makko, o cikkoyi to. Mbabba man ko to talloyi, tawi ɓoyre mabba goo taƴi. O fewni haa ley suudu o jooɗii, lebbi jeenay mo ɗaɓɓa kono. Fuuta mooɓi lammini baaba gooto makko, on timbo ɓey koto ma arata e ndi aduna laamu. On inni Allahu akbar, accee haananen o maayi. Ɓaawo ka o mayri o en nana e hoore leydi ndin. Accee haananen o maayi, ɓe wi'i laamu kure conndi yaltini mo ɗo, o naatitataa ɗo aduna. Ɓe piyi mo ɗin bawɗi haa o inni o dari, o wi'i ko watta woo yo waɗu. Aaden maayataa laabi ɗiɗi, jooni yo ngol taare. Ngol taara adden haa ɗowdi waɗi, tabalde piya haa dendeli natti. Yontere nden ɲande ɗimmere goɗɗo daroyi e hoore makko nder keebu ton. Inni awa Almaami Abdul miɲan ma, o lamminaama Fuuta, diiwe ɗen jeenay Almaami Abdul nodditii ɗun ko hande yonti ɗiɗi biyo laami. Kanko Almaami Bookar hakkee ko o seytini, ko leeterji nayi o seeki jemma gooto. Faale winndangol Fuuta. Ɗi nayi non o falji. Kaydi ɓe o fuɗɗa ka hoore kaydi. O winnda min Bookar Biro. Min Bookar Biro. Min Bookar Biro. Haa kaydi ɗin heewa nder e ɓaawo tawa ko ɗun tun o haali. O seekaniri ɗon o feroo. Haa ɗi feere o winndi min Baakar, mi salminii aduna baaba an. Mi nanii a laamike Timbo, awa ɓe ɗayna mi maayaali miɗo ara. Wassalaamu. Ɗun janngaa ka caŋe julde Timbo juma no juulaa no salminaa. Mokobaaɓe ɓen fow no tummondiri mawɗo ɗon, on ɗon no anndi mo buy. On nani tun ɓe wi'i min Almaami Bookar. O waɗi po, lanɗo on ndaari mo mawɗo, a naa muraadu ma an tun non, si ko goonga ko to an no wuuri, en geray ɗun en fow. O wi'i jooni non mi tuubani Alla, mi tuubani on folle lanki san. Goɗɗo yaha haa ɓe fotta, o hetta meetelol ngol ara ko o laamiiɗo naati, ɗi accu men nodda Fuuta kan, ko diiwe jeenay laamiɗaa. Si ɗun fow nootike a hulataa gorko gooto, ɓaawo wanaa jinna, wanaa malaa'ika. Ko fula musuujo mo Timbo ɗoo liƴƴitii mo. Wota hulu ɗun haa ɓanngina, o ɓurataa en enen diiwe jeenay Fuuta Jaloo. Kaydi winndaa yaadi bantingel. On heɓi 550 mo kafa finkaandigal conndi ko Abbo Almaami Bookar ɗun jippii Timbo. O winndi sugu ndin, yaari keebaali. Alfa Usman Alfa Kaba, on ko taanu Karamata Konko Bala. On heɓi 650 mo kafa finkaandigal conndi ko Abbo Almaami Bookar ɗun jippii Timbo. Ɓe winndi sugu ndin, yaari Kanka Labe. Alfa Madu mo Alfa Irayma. On ko taanu Yaawo Maama Fula mo Gonngoore. Ɓen ɓe innayno njeegooɓe Mbaama Fula, Samra Daneejo e Samra Boɗeejo. On heɓi 750 mo kafa finkaandigal conndi ko Abbo Almaami Bookar. Ɓe winndi sugu ndin, yaari Koyin, Kulunanke Balla e Sempi. Ɓen waɗi 850 mo kafa finkaandigal conndi ko Abbo Almaami Bookar ɗun jippii Timbo. Wa ndin winndaa, hucci Boowel e Maayo, Umar Moodi Bela Binaani. On ɓe innayno Tamidanta Birlo Bone Heera Pullo Hune Saare Hunito Saabeere. Awluɓe no inna mo Danna ma tan, Samba Jema tan, Samba mo Juuli tan, Jon Karfalla e Waba kan ko ɓuri e beeta e banaana. Ko wiyetee Danna, ko puccu nafalla, ko maccuɗo makko an, suufaajo mawɗo on, ko wiyetee Waba ko kaafewal ngal, ko wiyetee Samba mo Juuli ko kanko ko taaraajo wiyeteeɗo Neene Juula woni neene makko, ko wiyetee Samba Juma ko suufaa ɗimmo on. Awluɓe no inna mo Danna ma tan, Samba Juma tan, Samba mo Juuli tan, Jon Karfalla Waba kanko ɓuri e beeta e banaana, kanko ɓuri e karaw fam banta, kanko ɓuri e sakuya, kanko ɓuri e gidal, kanko ɓuri e kolso, kanko ɓuri e wonto faa. On heɓi 850 jallukeeji ñaamoowo beere tugi e pullo ke buyaro kosam baggan, ɗun jippii Timbo ko Abbo Almaami Bookar. O winndi sugu ndin, ari Labe, Alfa Yaya, mo Alfa Ibrahima, mo Alfa Saliou, Moodi Abdoulaye mo Demba Jamma Karama ko Alfa. O waɗi wuluure 500 mo kafa finkaandigal conndi. O wuluure nden woni Fulɓe Fuuta, 500 ɓen ko kaawu makko en o suɓi. Musiɓɓe neene makko ɓen, seɓɓe Ngaabu ɓen. Taaniraaɓe Haari Niiman, Lombi Niiman, Beleba Niiman, Kunja Niiman, Yantan Niiman, Terena Niiman, Mandu Fenda, Idrisa Gilan, Mbandi Ñampaay, Faramba Tamba, Tamba Pakanu, Tamba Kisa Boori, Ŋale Koy Sankolla, Kiki Fe, Famara Maane, Idrisa Gilan, Jimbe Seni Pirada, Mansa Bokar Pakisi, Tura Sane, Manga Madi Kambala, Manga Juba Suuge, Manga Kekoy Tunti, Manga Burama Netere Kubiya, Manga Sara Kabeleya Kubiya, Manga Aljuma Kandikka, Manga Numu Kerawani, Manga Meta Bajar, Manga Terena Kankelefa, Kilo Tigi Sise, Kilo Tigi Sanya, Bamman Pakise, Bamman Dala Mana, Kula Dara, Paate Daara, Yero Fula Daara, Falli Biyaay, Aliyu Booto Boofel, Haruna Ceɗɗo, Seexu Seemo Jaawando, Barka Ndin, Barka Joola, Barka Keeba, Kekuta Bambara Daara, Samba Fula Koyaada. Haa woni 500, mo yiɗaa da jooɗo takko mo wo ko ɓaawo junngo Ibrahima e kana sigi am fegore na foño mañin. Ɗum fotti Timbo ɓe almaami yaltu non ndaara ko nooti maa kon si wulaa gorko gooto. Almaami yalti dari, o ndaari gilande makka falo ŋaali. Haa kala e fello helaaya. Ɓay nden ayni ɗon fof fotti ceri pinkaaji no ɓanta pucci no dampita immay ko ngesa maaja sawti. O ndaari haa neeɓi o ɗiiñi hayli hoore ɓeyi kori jang o wi'i mi yawa. Fuuta nootike fota. Kono si tawii ko goonga koto an no wuli so ari ɗum ɗo hay gooto ndaarataa laawol. O wi'i men tawa Masira Fuge no ɓurnoo ni, ko kanko fooli. Men tawa Jata Fuge, ko kanko fooli. Men tawa Negena, ko kanko fooli. Men tawa Kumpooni, ko kanko fooli. Men tawa Ufara Maana, ko kanko fooli. Men tawa Gidali, ko kanko fooli. Men tawa Koli Soko, ko kanko fooli. Men tawa Wonto Faa, ko kanko fooli. Men tawa Sumbala ko, ko kanko fooli. Men tawa Teli Jigi, ko kanko fooli. Men tawa Bantan Sira, ko kanko fooli. Wankan, ko kanko fooli. Daande Jaagilol, ko kanko fooli. Ñalorma e Koorewal, ko kanko fooli. Talaata e Iringi, ko kanko fooli. Ɓe nangi mo e a wontii gawlo, o wi'i mi wontaani. Kono ko waawɗaa wi'ude ko a ñaamataa teewu kose, ɗe yuma no harmi ma a maraa coggu mun aynataa fayaa. O wi'i poleti ko menen hawti baaba, kono o ɓuri mi neene. Ley fello Kumben e hoore fello Kumben ka wuro ka runde, debbo liƴƴaaki sugu Bookar Biro, jikku mo aldaa gaño ma faayi mo. O wi'i, "A menen ɗoo men wakkilike o tawda e ɗum ɗoo." O wi'i, "Bisimilla." Himo hunji buy kono maayetaake ñallal ngal fof, ko sa'a gooto maayetee. Jande ñande himo waali e 7 kilos. Kanko Almaami Bookar. O neli e neene makko ar ɗon ɓe yiida. Neene makko yurni ka suudu ka o weeri ɗon, ɓe fondi tun yiltori ɗon. Wi'no doga, wi'i, "Haa hannde en dogaali ɓiɗɗo, ko landagol ma piiji tati noddirmaami." Neene makko o haaluki sam wi'a sabu a ndaarotaako. O wi'i, "Ko adii kon ko yo a yetlan ko hombo woni baaba an." Neene makko wata hulu ɗum haa ka mbatu annabiijo, mi anndaa soro ma, kono baaba ma ko Almaami Umar, a hertataa ɗum musiɓɓe ma ɓe na jooɗɓe yeeso Nulaaɗo Allah. O wi'i, "Ɗimmun ɗum ko yo a yetlan sa lettiraami mawɗo on heege, sabu si baaba sa'aama ko ɓiɗɗo on ɓenndata." Neene makko wi'i, "Ko mo duuɓi 13 naati ɗoo. Fewndo miɗo jogii duuɓi 58. Kala ko gollumi ka nder galle baaba maa gaa, yo Allah yoɓe ɗum hakkunde maa e Fuuta Jaloo." O wi'i, "Tammun ɗum ko yo a yetlan si mi waɗaali makko metti haa, sabu si ɓiɗɗo fekkike neene mum heɓataa ɗatal aduna." Neene makko tami enndu mum ñaamuru ndun. O wi'i, "Biyeccoɗaa ɓiraaɗan an ɗan a waɗaali lan ko mettimmi ka wonki an." O wi'i, "Mi waylike ma janngo e juma. Mi naatoy Timbo, mi takko diye Fuuta ɗen fof, mi hetta guri baaba an, mi fof o e hoore maɓɓe." Neene makko, "Yo Allah hokke sawaaba." Baafal ngal ooñaa. Fuuta waali on jemma ngoƴo. Ɓee no jokki ɗate no toɓɓa ramli. Ɓee no piya ceede. Ɓee no waɗa ɓamtoroto hisaabu. Fayne kurmu duubiije no moccee no iree. Ga'i baali kaaleeji. Gerte koy ceede hoy. Ceeki lensi. Tagale boɗe. Bukki hottollo. Buufe palle. Gerte koy ñuguru hoy. Ɓe yiɗaa buroore nde wo ɗum no feraa. Ɓe naati halwa ɗon, ɓe joggi ara nun ko ɓe yaltata. Ɓe yalti ɓe wi'i ko keletal wurngal selli ken heɓeten sata kam, saha tu o gaañay en. Kelete non ɗaɓɓi ko ñaametee wo tuma aduna on fof ɗaani. Ɓe yaha Labe ko taalibaaɓe Labe haa boyen e ɗum. Alfa ya noddi mokobaaɓe Labe ɓen o yaha walle en fii keletal wurngal jooni. Ɓe fawi en ɗen jikke ɗon. Alfa Bakar Numa hucciɗa, o wi'a wa aarne fii goɗɗum, keletal ngal si jooma no acci ko woni ka hoore an kon mi jonnay on ngal, ko woni wa Muusa Yaasin. O ƴawni jikkorol makko, o hucciɗa, o wirdi ngal haa ngal jooɗi, o fonti junngo, o nanngi ngal. Kono Haaju Pullo Fuuta lannata, ɓe yeeɓi ngal, ɓe wi'i ngal ko deyal, ko rewɗi ñawndataa Bookar Biro, ko donto kun kun ɓurata. Ɓe wi'i Ceerno, feere ɗum alaa, ɓaawo donto joggi jooni o naata e juma, hannde ko alkamisa, maa si ko ngal ɗoo barkinorɗen, maa tanaa ɗum ndaara non en sadaka mum ko wanaa ɗum kadi. Goɗɗo on ti deftel mum suutee wilotaako ka ley mbatu ton. O wi'i si Alla yeɗii en kadi segeleeje 100 wurɗe, ɓe wi'an non on mbu deftere maa nde jipporoɗaa ka fewtirɗaa ɗon. Diisondiraa fottaa ɓe a waɗa makko on ko sappeede, wata mo 10 dey. Salliiɓe 300 ittaa ko yiiloo ka mbatu, wata mo 10 dey. Diisondiri ɓe fotti, itti sagataaɓe 850 sagatalli keebu. Ko ɓe wi'etee da'awul mawti, noddooɓe mayde. Aduna e laakara no fotana, ni jon keebu no jooɗii, no jooɗodii e ɓe yillaaɓe keebu. 850 ciriyon. Ɗum sappinoodi ka ordata ɗon. No yaltitirnoo goɗɗo fonti hondu wi'i himo, ɓe wi'a ɓeppidaama, rewu ɗon kisan, on ɗon jippori ɗon. Ñobbaani hondu mun no haa feƴƴoyi misiide mirrire nden. Mo ayniiɗo himo ara wo woño inna ko o sappi almaami. Lutti 849, ko ɓe loy kon ɓe hokki e makko cuukintiiɓe tawi mo fiɗɗa dow hokki makko kure no saako ka leydi mo inna Abu Jahil Mustafa on tooña. Ɓen hawtaa geɓal. Taw 10 ɗon ɓe ooƴiri ɗon, o fawi ɓaawo maɓɓe ɓe 80 mayɗo. Ko ara ɗum hocci jallitere gorko, ɗum ko yi'ano maayi ko kunkure, 107 kilos. Ñande mum ɓayri gawlo makko on hoccii ɗum. O wi'i, "Mi tawaama Gidali, mi tawaama Koli Soko, mi tawaama Wonto Faa, mi tawaama Ufaramana, mi tawaama Kuñakaari, mi tawaama Kilagi-lagiwol, mi tawaama Sumbalako, mi tawaama Teli Kelen, mi tawaama Ndee Baala." O wi'i, "Haa hannde ko ɗoo yimi ka neɗɗo yahi ɓaawo jallitere mum, acci Alman Bookar laamoo." Ko ɓe anndiri ko hombo jeyi ɗen, Farba yiilike mbatu mum fof no lanndoo ko kolooje hombo majji, ko kolooje hombo taƴi mo, o fotti o inna Farba jonɗe, men yi'aani ɗum ɗoo. Ko ɓe anndiri ko hombo jeyi ɗe, ko ka maayo Kunkure o yi'aa himo turii, himo yara jaa, himo maayi hoore nden no ka ndiyam, ɓanndu ndun no dow ga. Ko ɓe lootata mo, ɓe tawi ɗum alaa ton, ɓe wi'i ko o majjiraa Timbo hanki. Tawi o yehii kilo 100. Ñande mum ɓaawo ɓe nanngii bunɗo, ɓe tuggi laɓi e daande makko, hiɓe hirsa mo kanko bunɗo on. Almaami Abdul lanɗo keso on tawi o ari, o wi'i, "Mi tuubani Alla, mi tuubani on, wata on waru o, ko mummunte ni, alaa wo ko wari bunɗo. Si on warii o ittataa en e annde ko wonɗen. Accee si ko maayo woni, o maayoya ka maɓɓe, wata nane en hirsii bunɗo ko wulɗen wo." Ɓe ekkiti bunɗo on, o piiti tun, hawri e cawum makko, o membi, o waaloyi kura, o idalen. Kanko e wonɗo mon hiɓe hiira, wi'a ngal gite no yurmi. On wi'i ko waɗi, o wi'i mi naatoyayno ka an hannde. On inni ka Dawda, o inni ee. Ay bitti newre mi renta ɗo o wala, ko Timbo. Dawda, o wi'i ɓayri ay bitti newre mi renta ɗo o ala, ko Timbo ɗo. Ko ɗum ɗon on ɗon anndiri wonde Almaami naati, o wi'i kere Almaami naati Timbo, o inni accu ɓe naati. Ñande mum gorko Fuuti, artiroowo telen Fuuta ga, ko ɓe anndiri on kadi yi'i ko yoni ɗum. O fewni haa ka galle makko o jooɗii, kono o annditaani galle makko on, o jooɗii ka hakkunde tannde. O hiwrii ɓeynguure nden. Ɓeyngu makko mawɗo galle on adii yaltude, ɓayri annditiino. No bambi boobo makko mo hitaande e feccere. Hiwrii mo. O wi'i, "Okkoree lan ɗoo ndiyam mi yara si no woodi." On yaltini ñeddude ndiyam nden jonni mo. O yari haa o ɗonɗiti. O ƴetti ñeddude nden o jonniti debbo on, on no naatoyde joƴƴina ñeddude nden yaha fittana mo suudu ndun, suudu makko ndun. O ndaari debbo on haa muuti, o wi'i, "Mi sikkuno batte gite an no e oo." On kelli, wi'i, "Mi anndaa ko ɓee sentori." O immii ɗon, o ari kanko Labe ko ɓe lownoo kon, ɓe honki e makko kanko Alman Bookar. Taw 10 ɗon ɓe jippori ɗon. O wi'i ko Labe, o huli innde Labe ɗen tun ko kono yo ɓe hollu mo Alfa Yaaya. Alfa Yaaya ko taw fellu haa mi yamira on. Ɓe fanki haa ɓadondiri e makko. Alfa Yaaya ndaari seɓɓe Ngaabu ɓen, o wi'i so tawi lan ɗoo muuɗay conndi ndin. Wulure 500 finkaaɗi ɓe fewti e makko, ɓe fow ɓe soppi nde wootere e muwaate mars. Hay mbullaari ndin sumi. Kure nokki mo, feroyi mo ka ley fello, ɓe ewnondiri e yo Labe. Kulliingi yani yo Labe lowtu. Ko ɗum bonni fii nokka loowa. Ko ɓe gayna lowtude o feewi e darnde. Ko nde wootere o wi'i, "Hollee lan Alfa Yaaya." Inneteeɓe Yaaya ɓen hay gooto waalaali Timbo nden ñande. Hay moodi Yaaya baaba gooto makko nden ñande ko bannga waali. Alfa Yaaya hucciti, Almaami jokki. Ɓe hewtoyi Koyin, ɓen feli ɓe, ɓe feƴƴi. Ɓe hewtoyi Keebaali, ɓen feli ɓe, ɓe feƴƴi. Ɓe hewtoyi Bantiŋel, ɓen feli ɓe, ɓe feƴƴi. Ɓe hewtoyi Kanka Labe, ɓen feli ɓe, ɓe feƴƴi. Hayni ɗo ɓe wono wi'ude hino lanɗo Labe, hino Almaami. Ɓe waɗa ɓe undugal conndi ɓe feƴƴa. Haa e caangol teliwal no aalii ka hoore ndiyan. No toowani diwgol kono waɗɗii ɗo waawataa sorde ɗon. Alfa non ko jeɗɗo, ko kanko waɗɗoɗaa o dankoraa. O ƴetti puccu ngu soppinii ka hakkunde kolewal. O ƴetti ngu ɗon ngu daroyi gaɗa. Almaami ndaari mo wi'i no anndoo ka ceɗɗo alaa waati a maroy. O wi'i no wonirno o ɓayri wa ɗum ɗo heƴi hakkunde men, min mi yetti Alla on ceɗɗo mo wi'ɗaa ɗon. O yiltii. Mo tikki ko on ɗon laawi mo kon. O ari o tawi Almaami Abdul miñan makko no jooɗii no waɗi mowre kartuusi takko mum. Wonde ñande ko yi'etee kartuusi o ko Almaami maa lanɗo Labe. On felli mo 38 loowande. O yiltaaki. Tuma o jaggi loowande o si waɗi pan. Kure ɗen waɗa e makko pat. O fafa haa ɓutta o yeeɓa o inna a yi'i. On inna mi yi'i. O inna bi jaahil Mustafa ƴakkire e goro si maayani wata hawjanan koye ma fewmi. Wata galola wona mbarodi ladde. Tawa on felli mo wonde kadi, o inna ko afo fuuyi woo, haray mo mani, haray o heɓi e juuɗe ben makko ko luttuɓe ɓen heɓaani. Fuuta ɗayne, a waawataa laamaade e ngurndan an. Haa o felli mo 38 lowannde. Waɗɗii puccu makko ngun, fokkiti koto makko, waɗɗii jokki. Meetelli ko ɓe taari kon fonti e sikkay rondiiɗe kewe, hakkee witeesi. Ko almaami balɓata e hoore makko, no honkirira ɗe alkabe. Ngal kaafawal no malmalta e ngee naange, so o fetti e sikkay ko fariitere. Ngol karan kambewol no ɲampitii, gite ɗen a innay ko pette sa'aaɗe. Ngii puutowi ƴakkike, sancike, a sikkay ko tenngaade o hippi. Jobbi ko moorinoo kon firtike, jooni sukunu ndun no hibbii ka balbe, a innay ko capaaɗo. Ngii doloki lebbi jeenay wuppaaka. Ɗun a innay ko ɓuri nagge jiifa wii ngin feerii. Jikurol makko ngol o kaliri laɓarki kin wata fii ka, wata laɓarki makko kin majju. Ɗee teppeele fow feerii no waɗi faraaji. Son fondi a fellitay ko jinnawi. Himo balɓa ɓaawo almaami Addu laawol, hakkil muuɗun boni no waɗɗii puccu. Ƴetti bedal naaɗi haa waali luubi puccu ngo, ngo waɗɗii ngun ka hakkunde noppi ngu puytoyi to. Koto makko darii wi'e Atlantique ka waalɗaa ɗo waray maami esa jooɗoto. O ɓanti o fow mum miɗo anndi mi data. Ko ɗun fii Alla e fii ko waare wootere pooɗuɗen baaba wata waran. Accu laamoɗaa mi janna ɓikkoy men koy ko yimɓe ɓe wi'ino lan a maayi. Ɗun non ɓaawo a maayaani heddii meetelol maa ngol laamu. Annditaa, hannde so a warii lan a heɓataa ɓiɗɗo baaba aduna on fow ko enen ɗun lutti hannde ɓiɓɓe Almaami Umar ɓen. Ɗun non ko an baaba mun maayi, min ko an woni baaba an, mi alaa ka mi bakoo si wanaa e maa. O ndaari on haa neeɓi o wi'i mi faalano warde ma. Fuuta waddi en kono ɗo nandi e baaba haa feƴƴiti mi hersa e gaburu maɓɓe o waɗɗo naati. O waɗɗii. Hiɓe ara himo ɗibba nde daande miñan makko, himo inna, "Emba a horike e ɓaawo an, emba hiɗa fooƴi on inna kulol maa tulle." Hay huunde dow muusataa lan. Ɓayri ɓe naati, o wi'i lebbi jeenay o alaa ka makko ko saabeere o tawti. O sokolaa e hiwrondirgol e hay gooto Fuuta e almusaafaaji mun. O winndi kaydi o Labe jonnu mo lebbi kowle makko ɗen haɓɓire hara ko daali faanu kor. Wata non woo mo ndaara si ko goonga. Si on tigi piitii padoore leppi nden ko ga laawol o mowlata hoore makko nden, hay gooto yaltataa inna o jaaraama. Ngon haɓɓa hawtiti keloti leppi daali faanu e sobbo. Ɲande mun jemma himo waali o yiɗi laamu en nasaarankooɓe no naata. O yiɗi mo waɗa kore ɲiiri 100 sadaka e ngaari o tuuri maafe on. O yamiri ɗun defa joƴƴinaa ka nder galle. Tabalde honka ɓole jeenay. Nanɗo e misiide nde woo anndi o kibaaru njano. Mawɓe Timbo ɓen loowi haa ndu kay mborru ɓitti. Kanko Almaam Bookar himo soɓɓindii ka dambugal. Ŋaalibaa mo makko no soɓɓindori oya baŋŋe. Ŋaalibaa son joŋi bimbi on jooɗodii haa naange natti e neene mum, a innataa ko aaden, a sikay ko roboo. A miijataa ko himo mari hunduko haalir ko haalata. Ko himo jogii allaadu haa heewi conndi yamba. O yuppa ɗun ka newre makko haa nde heewa, o maɗɗoo ko lutti kon, o loowa ka kine, o isila. O inna caru ton. O inna wolo koro nin faamaa dugu wolo koro ton. O wi'a caru a kanu ka jense, o ukkino. Tawa almaami taƴii foofaango. Ngii baa kan wi'i ko dadii waɗi ŋar ka keeci makko. Mawɗo go waɗa ka nder suudu ton por, deƴƴa lew. Suusuɗo wi'ude hum alaa. Suusuɗo wi'ude ko honɗun noddirɗaa men alaa. Haa neeɓi almaami sori inni ko wi'etee sori yilili. On no falii kaafa o tuuɗi ka ka fotti to lappi ka furgere, o wi'i Bookar Biro ɓantiiɗe e gite maa ndaaraa men. Annditaa wanaa a jinna, wanaa a malaayka. Ko ɓurɗaa men ko laamaade e ɓuraa men wootinɗinde Alla. So a warii gaɲo maa a sunnay mo, kaa si yo giɗo maa naatay mo aljanna. Imme yalten mawɓe Fuuta. Honɗun waawanɗaa goɗɗo tooni qaburu makko on? O ndaari o haa neeɓi o wi'i, "Ɓiiro ngo eɓɓuɗaa ngo lannataa ngo." O wi'i, "Annasaara naati e leydi ndin. Fuuta wonti lacciri e kosan. Si ɓe nangii lan jooni, ɓe nangii Alfa Yaaya, haray ko lutti ko woni ɓeyngu e jawle. Kono ko ɗon dey jaɓi haalude ko noddirnoo ɓe kon." Ɗen balɗe ɗon tawi himo yalti kanko almaami. Himo yahi ka woɗɗaa misiide nden. Tawi annasaaraaɓe ɓe lannii heewude e leydi ndin. Woɓɓe no jooɗii Dobirika, woɓɓe no jooɗii Kindiya, woɓɓe no jooɗii Labe ɗoo. Kono ɲallal ngal fow hiɓe yeeya kaydiiji, hiɓe yeeya ɓiiniiji angiri, hiɓe yeeya bagihoy. Si hiirii, ɓe senndita kaydiiji e hoɗo ngon. Menen wallee men, si en nangii Almaam Baakar, en nangii Alfa Yaaya, menen men warataa on. Menen mo bonnii, ko men noddu mo, men lanndoo mo, haa men annda bononda makko on. Si men anndii ko tewiiɗo, men nannga mo, men waɗa mo e kaso, men jogoo mo tawa o yahataa sanaa o wayni goɗɗo. O immoo fewndo ka o yiɗaano immaade, o naata fewndo ka o yiɗaano naatude, o ɲaama no o yiɗiraano ɲaamirde, men jogoo mo haa o yagga, o annda ko bonɗo waɗetee ɗun ɗoo. Men accita mo o hoota ka makko. Menen men wallinta jom ɓeynguure, men wallina ɗun, men hirsa. Men haɓɓa on tigi e tawnde rewɓe makko e ɓiɓɓe makko. Ko ɓee ɗoo jogii ɗun. So walli men, men nangii ɓe, en laamotike. Menen ko nii woni affaire laamu amen ngun. Haa on ɗon ɓe yewta mo, haa o nana. O inna o jaɓii, jooni ko kamɓe wondi. Ɓe taƴa kaydi mun, ɓe jonna mo. Ɓe yeeɓa kaydi yeeso makko, ɓe inna yo siiɲu, o siiɲa. Jemma on fof ko ɗum ɓe woni e gerde, ñalorma on ko ɓe konti wonde ko ɓe njulaaɓe, ɓe yeeya kaydiiji e ɗum. Annda ko haa ɓe lanna hewtude Fuuta Jaloo, ɓe lanna naatude. Ɓaawo ɓe hewtii Timbo, ɓe lutti Almaami. Ɓe wi'i, "Ko honto Almaami Bookar woni?" Ɓe wi'i, "Almaami woɗɗaa ɗoo. Kono non o alaa ɗoo." Ɓe wi'i, "O artoya hannde." Ɓe wi'i, "O arataa hannde." Ɓe lanndii, ɓe luggini. Haa neeni Almaami Bookar wi'i, "Moodi men anndaa. Tigi tigi on o waynaaki men. Almaami sino yaade waynotaako." Tawi gardi on nanngii tiggaare ko yummiraawo on tiggii kon pooɗi ɓe. O inni, "Ontu gite maa ɗe yi'aa ɓe wonɗaa e haldude on ko porto on maa e lanndaade." Yummiraawo on wi'e, hewtii ton. Goɗɗo tami ɗe teppe tawoyi Almaami Bookar. Wi'a porto ɓen naatii Timbo. Ɓe lanndike neene maa ɓe sattini. Tiggaare ko ɓe tiggi kon o ɓoyli e daande, men accu gardiijo on ɓoyli ɗum e daande doleke yummiraawo on pippiti. Men accaani non o piide mo maa o yennude, kono men accu ɗum waɗi. Almaami taƴi foofaango. Mawɓe Timbo ɓe wi'i nden ñande ɓaawo waɗɗike puccu makko ngun kanko Almaami ka fokkitugol ɗon. Ɓaawo o ŋari puccu ngun coɓore kon ngu diwi ɗon kon, ɓe wi'i ko qaburu makko on gidaa ɗon kanko Almaami Bookar. Haa hannde ɓe yi'aani mo fokkiti tugu nden fokkitande. A yi'ay tun anndaa oo ɗoo ko fokkutuɗo laakara. Ɓaawo o taƴi foofaango, o itti sabata ɗon, o wi'i, "Yahanan Sori." Sori mo makko o nelani ɗum ari jooɗii. O wi'i, "Ko noddirmaami ko anndugol si tawii ko e an iwɗaa e si neene maa ardu e maa ka an." Sori ndaari mo haa neeɓi. O wi'i, "En mbaa sattinanii lan kaa haala." Almaami wi'i, "Jaabo lan ko lanndimaami kon." Kanko Sori o ndaari Almaami. O wi'i, "Kono ko an jogii ko sunanii e aduna. Ko an jogii laamu. Ko an jogii rewɓe. Ko an jogii ɓiɓɓe. Ko an jogii jawle. Min fewndo ɗo aduna e laakara no fotanammi, ter ka hikkoriimi o e mo ɗum haray no fotanammi. Si mi maayii hannde, ko jogiimi ko wullammi ɓaawo an ko neene an. Hay huunde mi accaano bonde ɓaawo an. Mi alaa ɓeyngu, mi alaa ɓiɗɗo, mi alaa jawdi, mi jogaaki laamu." Oya portooɓe ɓen naati Timbo. Mi accu ɓe, wo ɓe hoynii Fatima, ngal nelal ɗoo yottike e an. O wi'i, "Awa ko hikkanay maa mi ɗoo?" Kanko Sori o wi'i ɗum. O wi'i, "Ko anndugol ko honno lanɗo Porto wa'i. Lanndondiraa." Tawi ngun mbatu wonɓe ɗon ɓen anndaa. Ɓe wi'i, "Gawlo no yiiloo panndi, nelanee Farba Amadu Ɓooyoowo." Ɓe nelani Farba Amadu, o ari. Ɓe lanndii mo. Tawi kanko o meeɗii yaade Boke. On tuma ko ton lanɗan yahantee, ko ton ɓe naynoo kaakandi. O wi'i, "Lanɗo Porto, so a yi'ii ɓe ko ɓe ɗuuɗi, haray ko lanɗo on ɓuri waɗde kufune labaaɗo. Haray kufune lanɗo on no yelmaa, goɗɗum no waɗi tonndu. E hoore ɗum, ka balbe maɓɓe e ka becce maɓɓe fof hara no waɗaa koode. Ɓen ɗon ɓe yiɗaa ɓen no yirnaa non fof haray ɓen ɗon ko lamɓe." O wi'a, "Mi fodii ma. Mi liɓay ɗin kufunaaji 100, si ɗum waasii mi fettay laaci. Seydiyanke Soriya e Alfa Yahuɗo no maayir, mi o ittu gooto jokkammi ko wona seedee." Ɓe itti gawlo on jokki mo. Kanko Sori. Mo waɗɗii puccu no wi'ee suma ɓadoo. Mo waɗi lowndu daneeji. Meeter 5 perkal no wuppaa haa no laaɓi poso no waɗaa bula. No tappaa haa no ɗiggi mo taari ka hoore makko, inne ko tabalde o ronndii mo falii kafa haa saar, dokke 18. Kamilon no yuppaa e guri ñaɓi himo dadi, o wi'i basangel makko on o taari ka hoore makko. Ɓaawo ɓe fokkitii, ɓe yehi haa ka aynde. Ka portooɓe wonnoo e naatirde ɗon, portooɓe no e hoore falo on, kanko himo ley ga. Himo tensoo ɗii kufunaaji. Tuma o tenjini kufune yelmaaɗo o, o waɗa ɗum bajjal. On piito, jilo keppi on, o watta e sasa makko, o jonna gawlo on, o wi'a jogo. On jogo. Himo taaroo, himo tensoo ɗi. Portooɓe ɓen no fella ka leydi, no immina nduggu, no fella ka hoore leɗɗe, no wooca kaaki, no liɓa e hoore maɓɓe. Kañum woniraa fellude. Ko ɓe faalanoo mo ko nanngude mo, ɓe yeeɓa mo. Hakke ko moƴƴi darnde kanko Sori, e ko moƴƴi mbaadi, e ko moƴƴi tafal, e ko suusi reedu, ɓe yiɗaano mo warde, ko ɓe yiɗunoo ko nanngude mo. Ɓe tawi non o yewii ɓe. O liɓii kufunaaji 96, hakkunde kaporal e sarsan e lasidan e yetinan e kapiten e kolonel, ko ɗum tun o woni e tensaade kanko Sori. Ɓe lanndii ko honno ñawdagal o gasetee bonnitireede. Mawɓe Fuuta ɓe wi'i ko adii kon ko koyɗe puccu makko ngun heloton. So o ñiiɓii ka hoore hirke, o heɓotaako. Ɓe felli ɗum walo waɗde jeeɗiɗi, ɓe tawi puccu makko ngun ɗon ngu o yaadi, ngun ɗon njandi naata e mum wano kanko ni. Ɓe wi'a, "En nde ƴoɓɓal lontoori ndaneeri. Koron ka koyngal nanal, waɗon ka serdu finkaari, yeeɓon e makko laabi ɗiɗi, yilton. Tammun ɗum so yeeɓii fellol ngal ɗon naatay." Ɓe waɗi ɗum. Ɓe jonni yettinanjo maɓɓe, on dicci howru. fewti e makko, waɗi no tindiniraa non tammal ngal o yeeɓi. Ɓaawo o fiyii mo ngal, hakkunde wuddu makko ndun e naɓordi ndin, ngal yaltiroyi ka keeci, ngal wondi e tukkal tetekki. O yewti ka hoore puccu ɓayri o saami. Gawlo on darii e hoore makko luuki. O ɓanti o wi'i, "Ko kufunaaji jelu heɓumi?" On wi'a, "Heɓii 98." O wi'i, "Wattan ka hoore puccu. Waɗaa ko taarumi ka hoore an kon, haɓɓaa reedu an ndun haa ŋaɗa. Ƴiiƴan ɗan acca sankaade, wonki no holi reedu, si mi ndaarii ɗun wata mi holu." O wi'i, "Joƴƴinaa mi ka hoore hirke, jonnaa mi finkaari an ndin, ko kufunaaji 100 fodunoo mi baaba an." Ɓayri on waɗii ɗun, wattii mo ka hoore puccu. O liɓi gooto. Woni 99. O yeeɓi finkaari ndin, o fewtini e gooto, tawi on ko caporal chef. Ɓaawo o yeeɓi ka o yeeɓi, haa fewndo ka kuulal makko e becce on ɗen seppondirta ɗon, tawi Ajaraa'ilu wippike wonki makko kin, ko ka hoore puccu o maayi. Ɓayri Almaami nanii ɗun ka misiide ka o woni ɗon. O liyoyi himo wulla muuseendi ɓiɗɗo o jalu, o wi'i, "No anndoo ko e an o iwi. No anndoo ko ɓiɗɗo an bi jaahil Mustafa." Almaami watti e batte. Ɓayri o yaltiti kanko Almaami Bookar. Ɓe fellondiri tuggande mo bimbi haa naange darike e hoore. Ɓe fellondiri haa alantara on soyɗi. Fuuta noddi portooɓe ɓen, ɓe wi'i, "Jooni non ko watton? Wata on fellu men menen. Menen meɗen fellude, kono non ko kulol Almaami men woni e fellude. Men watta kure. Sa nanii lowannde nden a innay ko masiibo, kono haray kural alaa to, wata on waru men menen. Menen ko kulol oo ton nangi mo, jooni menen men fellataa on hannde kadi." Ɓayri Almaami humpitike ɗun, o wi'i, "Onon fof on feewaani, felluɗon poore ta, kono on fontaa koy to poore." Ɓe felli koyɗe puccu makko ngun, ɓe heli ngu. Ɓayri puccu ngun suƴƴitike, Almaami tippi. Mawɓe ɓen tawi haa jooni Almaami no wondi e cuucal mun. Njandi alaa ko waawi e makko, fellugol makko e fellugol fetere no fota ter. Mawɓe ɓen hikki yeeso makko, ɓe ari ɓe wi'i, "Almaami, ko watten? Dogen, annasaara foolotaako. Dogen tawa eɓɓindoɗen. Sen darike fewndo ɗoo, ɓe foola en, ɓe nangi ɓe wirte. Jooni ko watten ko pottoɗen tawo. Annabiijo no yamiri. Allah haali ka Alqur'aanil Aziimi, "Laa tulqu anfusakum ila tahlukati wa antum ta'lamuuna." Wata on bugo wonkiiji mon e halakuyee haray ɗon anndi. O wi'i, "Ɗaɓɓen feere tawo." Almaami nandani ɗun, e si tawii ko goonga ɓe haalani mo. Ɓe hikki yeeso makko, ɓe ardii mo haa e dunkiire. Ɓe wi'i, "Jooɗo ɗoo." O jooɗii, ɓe wi'i, "Fello ngon no metti ƴawde. Jooni jooɗo ɗoo, appoɗaa men haa men ndaarana en ka ƴawren ngoo fello." Kanko Almaami o jooɗii e nder nden haajeleere. Ɓe yiltii. Ɓe ari ɓe tawi ka portooɓe ɓen jooɗii ɗon, ɓe wi'i, "Himo e nder ndee dunkiire ɗaa. Min haalantaa on non ko honto o woni, kono non hiɓe joni ka Almaami jooɗii ɗon, hiɓe lesi leemunne, hiɓe hoɓi bantara." Haa ɓe hewti ka portooɓe ɓen woni ɗon. Ɓe wi'i, "Men yettataa ko honko Almaami woni, kono si on jokkii batte ɗii foronji no gasa yi'oyon Almaami." Ɓe jokki ɗun haa ɓe tawoyi mo kanko Almaami ka o toolii. Ɓe felli mo loowande 21, hay gootal naataani. Portooɓe wi'i, "Jooni yiltee ceri pinkaaje ɗen, jogoɗon ceri ɗin. Luuboroɗon mo teppe pinkaaje ɗen." Almaami wi'i, "Si hewtii ton en wallindiray ko wadaadu warirtee leɗɗe e kaaƴe." O waɗi sookewo makko ngon, o ƴawni talkuru no ka nder hoore makko ka jubbol. O ƴawni talkuru ndun, o yeeɓi ndu, o tutti e mayru. O fofi ka leydi haa o gayni, o ƴetti talkuru ndun, o moɗi. Ɓe felli mo baaluwal gootal. Ɓe pii mo ka becce, ngal yalti ɗo e kallu jope. Kono ko ɗun Seydina Aliya maakata, "Inda limtan tatafarrara rijaalu, yukramu rajulu aw yuhanu." Wo ko fewndo kulaleeji worɓe seedata, gorko oya maa tedda. Hiɗa tippira yaade liɓaa mo, kono hara an tigi hiɗa anndi a liɓii mo, kono hiɗa hoolii mo. Neɗɗo luttata waɗde ko waɗaa ko luttetee filleede. Ko ɗaɓɓetee ɗon ko piiji tati. Kaari ko ɗun huuwaynoo, kaari ko ɗun haalaynoo, hannde ko ɗoo o waali. Wa maa siwa zaalika fali hadiisin, si yawtii ɗun ko ko fillee. Ko fewndo ɗon ɓe heɓi doole. Ɓaawo muuɗun, ɓe kippi fii nanngugol Alfaa Yaayaa, mo Alfaa Ibrahima Alfaa Saalihu. On kadi ko yaata e duuɓi 4, hiɓe jokki no ɓe gerta ɓe nannga mo. Feere wonde ɓe fewji ɓe tawa nden ɗo waawataa mo nanngude kanko Alfaa Yaayaa. Portooɓe maɓɓe, sawanɓe maɓɓe ɓe wi'i, "Jooni ko watten? Tarawo alaa hakkunde Labe e Konaakiri. O waawataa seppude gila Labe haa o tawa en Konaakiri ɗo hara fayni mo wondi e doole. Yimɓe makko ɓe wondi ɓen fof o waawataa seppude gila Labe heɓi ɗo haray ɓe ardi. Nelanen mo Konaakiri ga, so tawii en ga ga haray mo weli nanngude." Kaydi winndaa. Portooɓe ɓen no salmina Alfaa Yaayaa no lanndoo tanaa alaa. Ɓe faalaa mo yiide wanaa non tanaa. Wata o yaadu e doole. O wi'i tenti non ka leetere ɓuri laabi 10. Wata o addor aaqibu mo makko. Kay taariika on ko wi'i mo ko Usudul Khalidiyuuna kon ɲaɓii Kalduyaaɓe. Aaqibu mo neenan siran ndin. Ndin kaydi yottii Labe ɗoo. Wo nden ɲande ko wi'etee Labe, ko gila Kummen ka hoore fello Keebaali haa ka Bantanje Kiidugu. Tuggante ma Tingiso haa Bantanaani, tolnin Tamba. Joŋante ma fello teemen kanka Labe haa Gunjuru, Banjuru. Ko chef d'État jeego sendi Labe. Ɗun ɗoo fow ka bee leetere makko hewti kanko Alfaa Yaayaa. Kala ka mangaajo runde woni, ko bee arɗo hara no wondi sagataaɓe 800, hara mo bee no rondi gate 10 pumpe. Kala ka lanɗo misiide woni, ko bee arɗo hara no wondi sagataaɓe 800, hara mo bee no rondi gate 10 pumpe, mo noddaa ko ɗakkiri ko yooɓo. Ɓay ɗum fotti ka miside Labe ɗo. Lewru e balɗe 10 ɓe nootaade. Gila ndema ɗo haa Boore Goro. Ko fewndo on tuma Daaka wi'a Daaka. Ɓe weeri haa misiide Labe nden, itti lanndaaɗo fii mum, wo ɓe inna wa jooni on kadi lumndii ka Daaka, o e gaɗa to ɓe wi'iri ton nii Daaka. Fokkitaa ɗo, kanko Alfa Yaya, o suɓi 1450 puccu. Ko ɗum woni dolokke lanɗo Labe on, puccu mbaaraagu. O suɓi 919 puccu mbongu wangu wa deemuru ɓawlude, ko ɗum woni pucci warooɓe hoore ɓen. لا يعلمون الله ولا النبي إلا هو, ɓe anndaa Alla, ɓe anndaa Annabiijo Alla, ko ɓe anndi o ko Alfa Yaya. O suɓi 660 puccu purtu parta, ko ɗum woni pucci caaji, pucci berraaɓe mbatu ngun, راسخون في العلم, fuɗuɓe e ganndal, عادلون, nunɗuɓe, يحكمون, ɲaawooɓe, لا يظلم ولا يعفى, ɓe tooɲataa, ɓe yaafotaako. Ɓaawo ɓe fokkitii ɗo ɓe haa ka mangooje Safaatu. O iti haa ka mangooje Dombi. O tawi ko hakkunde holsere puccu e holsere puccu ngu no itta ngu no watta. Woodi defuɓe gore ɲiiri sadaka ka seraaji. Wo ko naange weñi. Annda ko Alfa Yaya yalti. Nduggu ngun no lombi hakkunde yimɓe ɓen e naange. O ɓanti gite, o tawi pucci goo yaltoyi misiide Daara. O tippi, o darii ɗaa, ɓe wi'i kori janngo, o wi'i mi yahataa. Neɗɗo nodda sugu ɗum fof waɗee liggir lokoro. Laamu Bilakoro yaha hannde ar janngo, si ɓe humpaa yo ɓe ar ɓe yi'an mi, ɓe wi'i Alfaajo noddaano ko kumpa no arɗen, sanaa ɗum ɓe sikkay e ngolu. O waɗɗii. Ɓaawo ɓe yahi ɓe tippike fello Junkun. Ɓe ari ɗon e runde. Mangaajo runde nden on o yi'i doole ɗen, o anndi ko lanɗo Labe. O naati, o waɗi basagaaje 10 maaro. O waɗi ngaari nagge. O waɗi ngaari baali, o waɗi gate 100. O wi'i o fuɗɗorike hiraande lanɗo Labe on. Jaagara faa ɓe hirsi mo jemma, ɓe wi'i o feeti. Debere 10 no hirta Alfa Yaya. O anndude on waraama o ko o yaaka. Ton o anndi o warataano mo, ko beru makko on o waɗi. Ɓaawo o yaari non haa o hewti ka wi'etee Yimbaya. Ko ɗum ɓe innani ɗon kan Alfa Yaya. Ko ɗon o daakino haa o hiwrondira e portooɓe ɓen. Portooɓe ɓen anndi o hewtii ɗon, ɓe immi nantinoowo maɓɓe. No innee Cayri Cubbu, on ko cubballo. Yo ar ndaara ko honno Alfa Yaya ardi. On ari ndaari, tawi Alfa Yaya no waɗi mbatu feere, Moodi Agibu no waɗi mbatu feere. O ndaari haa huunde jooti. O wi'i Alfaajo ko bisimilla maa tooli. Wonaa tanaa noddu maa ko jannga ardata no waɗee doole. Ko portooɓe ɓen nelimmi yo mi ar mi tolne. Mi anndine wanaa tanaa ko bisimilla maa. Jooni non mi yahi. Alfa Yaya ndaari ɓe. O wi'i okkoree o ko sooda leɗɗe, mi nanii ɓe sooday ga piiji ɗin fow. Ɓe pooɗi keesu condamné. 700 mbuuɗu njandi no waɗa e mum, ɓe coggu goro maa. Nantinoowo o wi'i ko honɗun ni? Ɓe wi'i ko kaalisi mbuuɗi 700. O ndaari Maama Umar Kumba, wi'i en mbaa ɓurii lan. Miɗo jokki annasaara, miɗo ƴetta mbuuɗu e tamma ɗiɗi lewru. O yehi o wi'i gouverneur on a maayi. O wi'i ko wari mi, o wi'i hay wutto woyte lutta ka hoore fello Fuuta, ɓe foy ɓe ɗon. Sa waawi heɓu ko yewtaaɓe, ko Alla newnan ma, wo e ngal ɗon, sa fewtinii mo kaso tun a maayay. O sunnay Konaakiri so yaha, ɓay toonin gaa ko ndiyam, baton ari wo lewru lewru, ka leydi ndi woni ton o ñoƴƴi. E hoore ɗum non min mi yahii Kaasa, min o tawataa lan ɗon. Gouverneur wi'i so o dile tun mi yaltinde e golle ma, o wi'i mi ranndi, hay tamma wata regilan. O siŋindiri banaana, o fii ka ndiyam, o lumbi Kaasa. O yaltu e 6 heures ndaara. Gouverneur yalti e 6 heures, yaraani kaso. Ndaari haa e midi et demi, pucci no naata, ndowgu seeɓe no naata. O naati, o soƴƴi. O yalti. O ndaari haa e 6 heures kiikiiɗe, pucci no naata, ndowgu seeɓe no naata. O naati, o waali. Nde ñande o yalti e 7 heures. O ndaari haa e 2 heures, lanɗo on ari, non tawi ɓuri ɗum no ɓaawo makko. O ewni yo fow tippo ka pucci, o hiwro ko noddi lanɗo Labe on kon. Fow tippi haa lutti Alfa Yaya, e Moodi Agibu, e Manga Madi Kambala, e Manga Juba Suuge, e Manga Keekoy Tunti, e Manga Burama Netere Kubiya, e Manga Sara Kabeleya, e Manga Aljuma Kandika, e Manga Numu Kerawani, e Manga Meta Badian, e Farba Pate Benju, e Farba Amadou Halidou, e Farba Salli Ñakaya, e Farba Umar. Ɓee ɗoo wi Sali jippotaako e pucci mum fii Birakoro no haala. Moodi Agibu no waɗɗii puccu a innay ko kulli jemma nden ñande Konaakiri gudoronaaka. Nduggu ngun no tiiɗi. Gouverneur ndaari gendarmuujo ɗon, o wi'i to o suka yo jippo ka puccu maa o deƴƴino, poussière no tiiɗi. On ari yottini. Moodi Agibu wi'i mi jippotaako, mi deƴƴinotaako. Haalan mo yo aro jippina min si o kanko waɗɗinin mi. On yahi yottini, gouverneur wi'i no yo tippo fii honɗun. Ɓayri on ari fonti junngo wi'i no mema mo. Ɓayri o fiɗɗi kaafawal ngal on ɓarfini ka leydi, kaafa kan taƴoyi calɗi leɗɗe. O wi'i sa ari ɗoo mi waɗay ko mi warete mayde kaanunde. Mi tippo e puccu an fii Solima no haala. Gouverneur ndaari Alfa Yaya. O wi'i portooɓe faalaaɓe yi'ude ma ɓen. Ɓe winndi lettre ɓe jonnanii lan. Ɓe faalano arde, kono non ɓe tawi baton on waawataa hewtude ga, hara yo tardi ka nder ndiyan. Awa alaa ka laana wiiro haa cippo. Ɓe windi ɗoo non journal, ɓe jonnanii lan yo mi yeeto ma ko woni ton kon. O wi'i, "Jooni ko yaa accu laamotoɗen. Men jasa ɗate, men naata ka leydi mon. Men tuta leɗɗe, men adda otooje, men adda bagiiji, hara na on mottu si ɓornoɗon. Accon laamotoɗen." Alfa haa wi'i, "Yawmal qiyamati mi hettay Nelaaɗo Allah tawde hari ko bilakoro fewjata fii an, mi faalaaka laamu annasaara." O wi'i, "Awa accu wargol yimɓe ɓen." O wi'i, "Si waɗaama ko metti, ko honno waɗaymi?" O wi'i, "Jonnay lan mi naata kaso." O ñirɓini, o wi'i, "Kaso ittataa mone." O wi'i, "Awa accu ñaamugol jawle jananɗe ɗen panndi." O wi'i, "Min e yimɓe an ko honɗum men wuurata?" O wi'i, "Yoɓay lan." O wi'i, "Mi yoɓete lewru bee." O yoɓay lan ko ɗum ɗoo ko wuura. O wi'i, "Mi waawataa." O wi'i, "A mi accataa." Moodi Aagibu ɓay nanii ɗin haalaaji, en ɓe yennu mo hakke ko ɗum metti mo. Seeɗa o ƴawda puccun ka étage. Ɓaawo siŋi coɓoleeje e noppi makko ɗe sancoyi laaci. O ƴawi o escalier nayi. O dari yeeso gouverneur on. Himo faalaa mo yennude kono o waawataa haalude faransi, so o haali pular o nanataa. O wippiti ka fof, o tukki e becce gendarmejo no darii ɗon. Kaka tuggii ɗon ƴiiƴan no ɓasa. O wi'i goree no porto innata solde. On ndaari mo, ndaari gouverneur on. O tawi so haalal e ɗum Moodi Aagibu waray mo. O inni ɗum ɗon dey ko banngal am ɓe inna tawi haalan go forno banngal am baaba makko. Gouverneur ndaari mo, wi'i, "Qu'est-ce qu'il dit?" O wi'i, "Mieux de laisser lui." Gouverneur ko e fenêtre ƴawni e junngo mum, wi'i mo, "Au revoir." O wi'i, "Fewndo ɗoo bitikaaji 50 no gaa. Ka bee mi okkii ma beru mbuuɗi 100." Alfa ndaari mo haa neeɓi, o wi'i, "Mi naata kontoore." O ndaari seɓɓe ɓen, o wi'i, "Naatee ka saare, ko hawrani on woo ƴetton." Mo ɓe tawi e damal mbaaru mum wooti, wi'i ɓe naatataa, ɓe itta ɗum, ɓe yawta ƴiiƴan ɗan, ɓe naata. Mo weeri ka Seeni Bangura. Ɓayri o arti on tuma Seeni Bangura darnuno maison ɗiɗi en dur. Ko yimɓe ɓen soodi jaañe pucci ɗin hibbi ka sardenji ɓen ko Alfa Yaya waali ɗon kon. Ko on tuma ɓee sukaaɓe nder galle, wano Bura Mandin en, Sinna Dingiraayi, Yero Ceɗɗo Farinna, Falli Biyaayi, Faalilu Gawlo, Baylo mo Bala Banti, Muxtaar Dongol Feela, Maalan Tuure, Hasana Funeejo, Booro Daagi waɗa seteeɓe, Sila Bandeya, ɓe tetti ɗum ɓe ukki e sasaaji maɓɓe. Ɗen manngooje, ɓe addi ɗum, ɓe fali, ɓe addori Fuuta. Ɓe yeeɓa ɗum ka mbatu, ɓe inna alfaajo ndii leydi ɓe soosooɓe no barkini, ndaari no manngoore fotata. Yeeɓuɗo inna ko manngooje Seeni Bangura ɗen ni, jaatigi yeronɗo ɓe, on ɓe wirde ni manngo Seeni. Neɗɗo luttata waɗde ko waɗa ko luttetee filleede. Ko mayɗo ñaamata, ko teewu e ƴiiƴan. Ñaamataa innde moƴƴere, ñaamataa innde bonde. Ko ɗum waɗi yaltini o hymne national Guinée, ko jeliiji jooɗii ka mum kaaso. Haa ñande goo hirtori maafo yimɓe maŋaañi o. Pelette 30 si ɗowtii maafe ɗe welataa. Ɗum ɗaa ko taka. Ɗum ɗaa ko ojji. Ɗum ɗaa ko conndi sule. Ɗum ɗaa ko koɓolle liiƴi. Ɗum ɗaa ko polowun tiga. Ɗum ɗaa ko kaaƴe lanɗan kabara. Ɗum ɗaa ko basalle. Ɗum ɗaa ko geeƴi tamaati. Ɗum ɗaa ko gile. Ɗum ɗaa ko ñamaku leydi. Ɗum ɗaa ko laabi. Ɗum ɗaa ko seleku. Ɗum fof hawtindiraama, waɗaama maafe, ko ɗum wiyetee maafo e mema ŋaaño. Ɓernde defuɗo on welaa, ɓernde defanaaɗo on welaa. Ko ɗum wiyetee uuma rema, uuma ñaama. Nden ñande o fini tun, o wakki hoddu makko, o fokkiti mo, o fotti, o inna jeli ɓaa ka fewɗaa. O inna laɓe on tigi, inna ka hombo, o inna ka Alfa Yaya. Mi toro mo piiji tati. Mi toro mo puccu. Mi toro mo ɓeyngu. Mi toro mo awdi nagge, hara ñande mi ñaamaali teewu, mi ñaamay kosam, ɓe inna no woɗɗi tun, kono a hewtay tun heɓa ɗum no newi takko Alfa Yaya. Haa haaluɓe ɓen yoni 10, koccuuje ɗen woni 10 ka jiifa makko, hewti o jooɗii balɗe jeenay, kanko e pullo on ɓe yiidaali. Kunkari. Samba mawna hoore, bolol ndu no sokaa. Ɓe naata noddinaandu ayni baafal ngal. Nde ñande, Jeliba darii ka bolol luuki lan ɗon nani. Wi'onte baafal ngal jeeño koɗo ari. Baafal ngal on ta Jeliba naati no hayloo ka tande himo haala e ñaɗɗe Alfa Ibrahima Alfa Saliou. Mo tedduɗo ma jemma jamma karama ko Alfa on. O inna Alfa Ibrahima bemma. Kañum wiyetee taminanta billo bone hera pullo huno e saare huni taw saabeere. Alfa Ibrahima bemma. Kañum wiyetee kuutiña sori. Kuuñiña sori. Wikirte yakata banna soranna ɓandu ɓawla ɓernde. Alfa Ibrahima bemma. Kañum wiyetee heccere wambe seeka mbootu. Longe ma ɓaawo telline fero joom saare ferlo jangari maawo. Haa huunde juuti, Jeliba jooɗii toon, tuggaani gooto laawol ngol, o wi'i, "Pullo." Alfaajo wi'i, "Naam." O wi'i, "Ko mi jeliijo koɗo, miɗo iwri kaaso. Mi arii koɗagol ma. Okkoraa mi dokkal filleteengal kaddi samaanu. Mi jonni innde arande lannaali addan seekoro walla sere suddaare." Alfa e bisimilla tooli. O ƴetti mo jonni Maama Njuɓa garki, o wernanan o waɗa, hersinan e makko non ko ñeeño koɗo. Maama Njuɓa naɓi Jeliba werni. Debeere tati maaro Banjul yowtaa unaa. Hara runtii duuɓi ɗiɗi. Si ko hitaande wootere runtii, unetaake galle ɗo, wata makko ba tew ñaama foɗi maaro. Rimare hirsa duuɓi jeenay nge rimaani. Becce magge no fetti, ɓellere nde no sufi, hiɗe huncini ka an hiɓe takki e muuɗum ko guri ɗiɗi nge wuttaa. Ngen ɗayɗina haa ɗayɗi, no junja lamɗan, ɗun waɗa e koofuru ƴawdeede Jeliba. Debere ɗiɗi ka nden saba fusa, wuuga polo haa ɗiggi, ɗun waɗa e tankonje, ƴawdeede Jeliba. Saaku basalle, ƴawdeede Jeliba. Loonde nebban na'i no sunna haa no sumi, ɗun haɓɓa, ƴawdeede Jeliba. Saaku lanɗan, ƴawdeede Jeliba. Maafe o jippiɗe tawa ñaari jetti ne jokki maafe ɗen hakke ko ɗe uuri. Tawa maafe ɗen no waɗa puuku nuuku, no waɗa maɓe furto, no waɗa bemba ka foƴolde, no waɗa ilikiri yondooka, no waɗa acca ka yorti, no waɗa mawɗo moɗi moosi, no waɗa sudda ka ɗaani, no waɗa mem jomba, no waɗa huunde no wi'ee e on. Haray ñaari jetti ne jokki maafe ɗen haa ka Jeliba weeri ɗon. Ñande woo Jeliba faloo hoddu mun ara ɓe hiira haa e minuit. O wakko hoddu ndun o hoota. Nde ñande hiɓe hiira alkamisa no weeta juma, o wi'i pullo nen non mi hoota moggo setti. Alfa wi'i juma salminaama janngo e waynondiroy. Weeti juma on juuloy nodde makko ba e mbatu mun. Moodi Aliou Teli Laariya on nodda. Moodi Aliou Sankolla nodda. Moodi Aliou Teli Mbuutaare nodda. Moodi Hasana Funeejo nodda. Moodi Junnu Kirimaani nodda. Manga Madi Kambala nodda. Manga Jooba Suuke nodda. Manga Keekoy Tunti nodda. Manga Boraama Neteere Kubiya nodda. Manga Gelaajo Kumbambel nodda. Manga Aljuma Kandika nodda. Manga Foode Sutumuru nodda. Manga Lamina Balantuku Dombiya nodda. Farba Paate Benju nodda. Farba Salli Ñakaya nodda. Farba Amadu Haalidu nodda. Farba mo Sire Jeenaba nodda. Farba Sire Daaka Jawweli nodda. Farba Abbaasi nodda. Haa kamɓe gouvernement on ɓe fotti ka nder kay ɓuri accutugol o jeliijo koɗo. Jeliijo on no jooɗii toon no jogii hoddu mun no ɓokka buga taara. Oɗo ko hoore piyota. Dokkal e sadaka wanaa gootum, kun kadi. Jeliba ngun gertooɗe 10 biige. O fanke haa ɓe sikku ɗun tun, o wi'e ton ton e 10. E biigi 10 be'i. E kiikuliiji 10. E biigi 10.